Sunday School kala ngazinwui khokharum khangachā atamli leipapamra. September kachāngwui Saturday, second Saturday fasting hila ishiwui khangachā atamli leipapamra, 13 September. Chieina katonga rākāmiser khavai welcome kasāna. Ayarli khangaziraka leida khaleibing, theingasakngai mangāshong seat kachungkha hāngda lei, mangāshong katāmilu. Ishi church wui khangachā Foundation Day, 29 September 2025 hi ajakumva achonnangla chishatmira. Association level eina mayonki kajina, kala ishiwui khangachā leihaokida ngayirali rakahik hi leiki kajina. Chieina rakahikli zangkhangaibing, kāda khaleibingnala makakābingli hāngmi maron khavai, sāngarāngda application kapilaga tang deacon wui through eina church wui office li submit khasāmilu kaji hi pongai. khare Sunday lila chishatmihaira, kha ajala latluida, mataimeikapta yaron ngalābingli phaningung ngasakngai. Rākhara Sunday hi ishi Phungyo Youth Society wui Thanksgiving Day na. Chieina, Varena nali talent mikahai chi pāngthem eina semlaga rāchikatmiser khavai saklāk eina phaningung ngasakluishitli. Arui hi Thanmiwui khamayā khuilaga ina mapankapai, machithākapai kachishat khani leihaira. Rimeikapta Phungyo Women Society wui Secretary li atam mingai, kakhaneli ishiwui House Chairman, kala William Pettigrew Memorial Hall wui Chairman, anili atam hi khami khavai Thanmiwui khamayā kapona. Ningshilākra. Rimeikapta Women Secretary na atam kakhuimiranu. Atam khamiwui vang ningshihaira. Ishi avungrabing, thuikahai Sunday, 31st August hanghon, ithum House approve la khuikahaina. Chiwui athishurda, kum kachida shungshai sāda lupā 500 riphi ngashai haosa jihaoda, aja kachāng September wui eina ishi committee bingna ngashai rao, ngashai phok haora. Hili shimshimli zangki kaji sāhaokida, avungrabing zat ngatāshonki kaji hi kasak leiya. Chiwui vang eina miphu saikorana khangarānmi sāserlu kaji hi hāngngaiya. Kharā chitharanli atam chāda misangpai khavai vang yang, ningtonglāk eina atam chāda ngarānmilāklu kaji hi ishi phungvu shong eina latlui latluida kahāng kasāna. Lupā 500 ngashaikida khalei hi ishi association wui membership la chili zangkahaina kaji hi theingasakngaiya. Chimang maningla ishina, ishi women na ministry sāda khalei, kala ot mangāla khina ngayei ngayāda sāserki kajina. Chithāhaokida ishi avungrabingli hithāda leikho, arui hithāda ngashai phok haora, aja September hiwui eina kaji hi kachishat kasāna, ningshinaira. Atam khamiwui vang ningshira. Arui ina hāngkhangai, achonthang rarida hānghaira. Ishi ot mangā sāda khalei hi first phase hi, it is on the verge of completion kuprarā dare. Kupkahai hili ishina pheisā target sāhai chi rida ishiwui technical consultant khanina estimate sāmikahai chi 3 crore, crore 3wui eina target sākahai sāna. Crore 2 kānhaiakha zangpapamhaira. Hi kupkahaiwui thili another phase akha estimate sālaga chiwui athishurda ot sāvāluishitra. Hina ngasoda ara sāvākida khalei hili, arui arui ishina fund drive sāda khalei hi akhashida revive sālaga zatkhavai ngarānluishithaida lei. Thuikahai kachāng chili achonthang, sorry, thuikahai kachāng chili arui zur marāranglaga, zur marāranglaga chi hi malāk eina zatkahaina chili yaruina response sāmida ningshilāka. Samkaphangna kachungkha samphangpapamei, samphangkahai chiwui athishurda ot mangā hila khuipapamdalei. Zingrot hi chikailaga, Zurreipum hi chikailaga ara Mathei Haoyang atam hili akhashida, achiwui September eina haophoklaga zatkhavai sāluishitdalei. Hili sā, hili zatkida khalei grade bingva ara grade D, E, F, G. Grade D li 50,000 wui eina grade semhaidalei, earmark sāhaidalei. Grade F lina 25,000, sorry, grade E lina 25,000, grade F lina 10,000, kala grade G li 5,000 da ishina hithāda semhaidalei. Hi rida A, B, C grade samphangkahaibing chi makhaning, chibing chili vāzatki kaji kasāna. Chieina, achiwui hi ishi deacon bing zang, ishiwui committee bing zanglaga, ishina mi list semshokhaidalei. mili semshok kahai chi kachangkhatva ishiwui targeted, target sālaga semkahaiva mi thingkha hi target kasāna. Kha hili ishina tang tangli populate sālaga, ishina khuishok kahai miva mi shāmati apā phangā mangna. Aruiva shātharuk hi lāngda hi mi phāphāki kajina. Kha hiwui limitation va hi hen masāpaimara kajiva maleimana, kha ithumna hithāda sāhaidalei kaji chi theikhangaina. Hina ngasoda ara ishina hili sāhaida khalei ot manga hikathāda sāmara jiakhava arui matailāk eina rimeikapta ishina hili mi populate sāhaida khaleibing hili appeal letter, appeal letter va akhashit chihosa rānhaidalei, appeal letter la rāsāra. Appeal letter chili nawui shimkhur, nashi shimkhurwui grade 3 sangmidalei. Sangmikahai chi hithāda makhuingasakngaimana, ithumli mangasakna grade hithāda sangmilaga kajipa chi makhuingasakngaimana. Khare sāda khiwuivang jiakha nali sangmida khalei grade chi nali chi miphunglo chi shimshimlo kajipa maningmana. Nawui vang china ritna leiakha suitāpai. Hipa hiva teonaiwui vang hakkhameili sangmilo jiakha chiva adjustment sāpai. Chieina chi arama shimshimli yaorāra sāra. Kala ringkaphā kaphāna, ishina mi populate sāhaida khalei hili, grade D, E, F, G chili mi sāhaida khalei hili, achonna ishi sitting khanishida pamlaga, yaruina phaningungda khaleiva shimshimli marārarmara kho kajipa chi hāngngai kasāna. Kha ishi akhashida kaphā kasāli decision reconsider kasā madarkar sāya jihaokida, ishina reconsider sālaga pamluishitlaga, ajuiva hiva shimshimli seihā sākhangarum eina ngasoda manglā phākakhuiwui apong akha rang sāda shimshimli seihā sāngarumkhavai la rāsāra kho kaji hi yarui saikorali hāngngaina. Chieina arama appeal letter samphangkahaiwui thili ishiwui deacon kala ishi William Pettigrew Memorial Hall wui committee bing zanglaga routine semra, routine semhailaga, routine semkahai chi athishurda tang tangli visit sālaga, aja hapta hili nashuili lāra kho, hithāra kho kajipa chiva nathumli hāngra. Hina nawui shimli pastor la rāsāra, seihā kasā eina, ringkaphā eina rāmisāra kaji hi hāngngaina. Kakhaneli, ishiwui hili thāda kateokha phap katāli thāda ka, matā phap katā chi manganai, not on the same page da phap makatā kha thāda thei. Hi kahāng eina, ukhnang awui or ithumwui ot mangāli, ot mangā sāda khalei chi sāsheo kajipa maningmana. Kha aja grade share semda khalei hili, kachikathānava ili personally li approach sāi, khiwui eina grade share semkhala, mi kharān chi miki kajina oi thai kaji chi. Nathumna thāda open up sālaga approach kasā chi iwui vang ringphai, i chi negative sāda makhuimana. Kha grade share semda khalei hiwui kakhalatpava, matailāk eina ot mangā hili kasālaga targeted amount chi maleiakha, thāda ungzangakha sāra, ungzangakha masāmara kaji phap eina, kala thāda ungzangda khalei chi shinlaga sāra kajipa chi, chithāda ot mangā ngakhuida khalei chi, chi khuishilāka. Ishina aruiwui target sākahai or grade share semlaga pheisā chi hisap sāhaiakha, thākha ajawui kachāng hili or ajawui phase hili lupā hi hiyākha ungzangla thākha ishi ot mangā hiyākha khuipaira kajipa chi sāngarāngda theipai, theihaokida ot mangā sāda khalei chi, ot sāda khalei chi malung zangmeikharda, kala mangā vāngmeikharda khuipai. Maningla, chithāda maleila thāda ngashailaga samkaphang chieina sāra kajipa hi ithum vang practically kasak leihaowa. Chieina ishina grade share semda khalei chiwui vangna. Kachikathāna phap makatā leiakha chithāda chi tharkhami kasāna. Chieina grade share semda khalei hili, latluishitda yarui saikorali akhashida appeal sāngai, nathumwui cooperation khamilu. Aruina hāngkahai chi, nathumna chukmaja yanglaga, chukmaja, chukkhamaja alung chi nathumna ungshung vāshungmeikharda chukmaja khuishapra kajiwui shitkasang kachān lei. Budget maleiakha ot chi masākapai kala ithumwui hi hiyākha ungzang phalungrali kaji chi anticipated amount, certain sum hi anticipate masāakha ithum ot masākapai chi leihaokida, thāda grade share semlaga aja hi hiyākha ungzangki kajina. Thākha hi ishina ot hi hiyākha sāpaira, eina tangda sāpaira, materials lupā hiyākha eina tangda hi lopaira, hiyākha hina arui skilled labourers bingli mipaira kaji chi hisab sāpai. Chiwui vang eina ishina thāda target, sorry, create sāki chiwui vangna. Ajawui ishina zatkada khalei hi thira, Varena lumshanmida, khamong shomiakha ishina arui populate sāhaida khalei hi lupā crore 1, lakh 7 va samphang kapai apong leidalei, chungmeidalei samphangra da shitsange. Chieina, zatluishitda yarui saikorali appeal sāluingai, nathumna seihā sākhami, nathumwui concern khalei chiwui vang eina, kala cooperation khami chiwui vang eina, aja hi ot mangā khuida khalei hi nathumwui sharuk zangngai kaji hi latluida phaningungluishit ngasakngai, nathumwui cooperation hanluida khamiluishitlu, kala seihā kasāli kaphaningungmiluishitlu, kala eina ngasoda Great Share li arui lākada khalei hili, yarui saikora appeal letter samphangngai saikora china ringkaphā eina receive sāmiluishitlu kaji hi ishiwui William Pettigrew Memorial Hall, Board of Trustee kala, along with the Board of Deacons wui mathun eina hi hāngngai ningshirāka. Laa mashing 86, tuicha chishat. Amingli masot mikhangi tekhamatei chi Proholi milu. Kachikat khuirālu kala awui shimli zanglu. Arui ngathor khokhumli rāzangkahai nathum saikorali Khristawui mingli salam sādalei. Ajawui thānme yikshikshung ina nganingdalei. Ajawui message eina Lord's Supper hi Reverend Professor Doctor Shimreingam Shimray, Principal Wung Theological College na khuirāmira. Ishiwui program hi mathang mathang eina zattāpaikhavai, haophok laali KL number 32 hi choirna thānda yarui saikora sāngarumsa kala haophok seihā hi Kuira Huimi Chiphang kala awui thili pastor na avā atam rākhuimi jiranu. Yarui saikorana nganingkar kala khokhum laa KL number 32 sārumsa. Yarui saikora pamok. Seihā sāsa. Kharing kathāna pemting kahaiya, leikhamataiya kazing ngalei kasā Akhava Varivara, Proho nawui mingli ningshi kachangkhat e. Nawui naongarā ithumli leikhamataiya kasā Akhava Varivara, tangkhamang ngayālila phasā manglā samkhuingasaklaga, phākhamataiya zimiksho, tekhamataiya ngathor khuilāmiluishita Proho nawui mingli ningshi kachangkhat kho. Kharinga Ishāvā Varivara, zimiksho hi, zimiksho ngasengsenglala, mikumo ithumwui vanga mataimeikap kaji zimiksho akha ngasai. Khikhalajila Proho, kathili ngakar kathuiya zimiksho ngasakko leikhamataiya Ishāvā Varivara. Nawui rao morei kaphunga ithumli, Proho nawui lumashan khami leishikhami chi lāsangmi chaolu da seihā sāli. Kharinga tharkhamatheng Ishāvā Varivara, morei phunglala phungkhamataiya ina nawui naongarā hiyākha mangāli nganinglaga seihā kasā khon Proho nana kakhuisangmilu. Kharinga Ishāvā Varivara, ngathor pung hili leikhamataiya Ishāvā Varivara, nawui shim hili lāzanglaga, nawui shim hili zanrālaga, nawui naongarā ithum kayākhana lingkaphā eina nali masotmikhala kajida Proho nana theida. Kayākhana chotchāngda Proho nali ngakaorikhala kajida Proho nana thei. Kala leikhamataiya Ishāvā Varivara, nawui sokhami shānkhuilaga nali masotkhami chila Proho nana kathei kho. Wuklung ayar kathei chi Proho namang akhu. Chieina leikhamataiya Ishāvā Varivara, nawui rao ithumna nali masotkhami atam chithālala Proho nana nashungda kakhuisangmilu. Kachot kachāng phunghaoda Proho nawui mangāli phungrāda khalei hila Proho nana ngavātāmilu da chivang seihā sāli. Kharinga tharkhamatheng Ishāvā Varivara, aja zimiksho hiliya ringphāda ringphāmataiya leikhamataiya Ishāvā Varivara, il khamayeiya ngathor, horchamli kahai ngathor samphang khangasak hi theilaga ningshi kachangkhat e. Zimiksho hili Proho Doctor Shimleingamnala Proho nawui kharinga tui meikhai kada khalei atam hitharanli, nawui naongarā ithumna Proho nganākhuilaga nawui kharinga tui chi chilchomli eina ithum thoting eina shimli hanungngasakmilu. Kala leikhamataiya Ishāvā Varivara, shākhui kahaiya, theikhui kahaiya chi mamalailākra. Mangāwui mirinli ithum khamashunga khamshui sāda Proho ithum chi singlaga zatpake. Nawui Manglā Kathara china mi kachivawui tung chili ngayurmilu da chivang seihā sāda poluishitli. Leikhamataiya Ishāvā Varivara, arui atam pung hili program li zangda khalei katongali Proho nawui lumashan khami leishikhami chi ngayurmida khipālikhala leikhamataiya Ishāvā Varivara, khangachee khangachā mazanglākra, hāngshap khavai, sāshap khavai, nawui naongarā ithumli lumashanmilu da ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Ithumli leishida horkahai masāla kachāng chishat tacham taramda naorāmihailaga kachāng kachikowui khare Sunday li thanrāmikahaiya Khristawui mingli yarui saikorali shalom sādalei. Arui ngathor hi ishiwui yaokahoma hi Hunphun Baptist Church li tāmatuikahai chiwui vang eina Yahom Chonmei ina yaokahomawui atam hili ningda khalei kasāna. Arui yaokahomalila Varivarana hekmeilāk eina shichinmi khavai ithum seihā kasāli phaningungpai sāsa. Yaokahoma makhalei atam hili ithumwui Proho phāzai kazatli kala paokaphā hāshok khavaili Doctor Shimrayli kachiham tharan athān tutup eina rākhami chiwui vang ningshihaira kho kaji hi latluida Doctor li hāngchiphun kasāna. Ithum seihā sākhavai maram khaleidalei, ithum chiwui vang seihā sākhavai sāsa. Rimeikapta aja September kachāngli pharāda khaleibingwui vang ithum seihā sākhavai sāra, chieina September kachāngli kapharā saikorana kachiwui khalei pam chiwui eina phaningkāmi khavai khangahot kasāna. September kachāngli kapharābingna kachichāwui leida khalei pam china khanganingkāmiranu. Ishi laa thānmibingna thānlaga birthday laa chi sāsei, chiwui thili Bible tuipam akha pālaga ithum seihā sāngarumvai sāsei. Pākhangaiya Bible tuipam chiya Ephesians chapter 2 wui verse 10 china. Ephesians chapter 2 verse 10. Varewui tuili hithāda kapida lei. Ithum hi Varewui pāngthemna, kala kaphā ot sākhavai Khrista Jishuwui lungli ithumli Varena sākahaina. Kala kaphā ot chi sākhavai ana rilāk eina ngaranpinghai kasāna. Ithumli mirin mida khalei hiya sākhangai ot sākhavai maningla, kha kaphā ot sākhavai ana rilāk eina ngaranpinghai kasāna kajipa chili rinlaga, chili muivālu kajipa chi hāngchiphun khangai kasāna. Seihā sāhaosei. Kashanda Varivara, nawui mangāli thumkhavai khikha maleimana. Nana theisera. Kachāng chishat nganaorāmiya, kachāng chikoli karsang ngasaka, kajiwui kathāwui vanga kapharā kachāngla ngasāngasaka. Nawui lumashan khami, nawui leishi khami, nawui phaning khami, nawui machuk khami, mik eina tangda makhayapla horkahai masāla nganaomida khalei shankhuida nali nganaimei ngavapmei kajiya miphu avava September li kapharā avava ngasākhavai, he Proho, lumashanmilu, leishimilu, khangkhuimiluishitlu, vamkhuimiluishitlu. Phasā kazāhaoda kharai khavān darkar sāda leiakha, raimiuka jiakha sakkhanā makhaleiya Proho nana mayangkhaimila, kaphaningungmilu. Kachikathā ritlāk kahai vāsamphanghaoda ningli ritlāk eina ringda leila, namangna ngahānmishapai, namangna khangkhuimishapai, namangna sonthuimishapai, namangna ngavātāshapai. Nawui shimli rāda leilaga, nawui ming singda pomida leilaga, ungshung haowada na khipālākkhala da mathingmeida theikakhui atam sāngasakmilu. Shaipaiser kaji thālaga, sāpaiser kaji thālaga, shaikahai thili, sākahai thili, hanungda makānā sāthuda chikathā china makeida, ngasheida chotda khalei, ningrakda khalei, kala okathui khangachā chili narhaoda nganurda khalei leida leiakha, apong chinala ningkhānmihaowada Proho nawui khangarān ungshungsakmilu. Ara mirin hiya okthui khangai chi okthuida, sākhangai chi sākhavai maningla, kha mirin khamiya nawui khangarān chiya kaphā khamathā rilāk eina ngarānhai kasā china da pāmikahaiya tui chi nganāda, Varivara nali hamsangda mangāshong vāda, pomikahaila ungshungda, theikakhuila ngarumsangda, ringrākahai zingkum chili ngashan yangsanlaga mapung phākhameiya kum ngasāmilu kaji hi, akhana akhawui vang pommilu da pomi khangasaka, Khalatta nganingkalaga pokhui khangasaka, sāshap pangshapna pemting kahaiya, sāmi kashapa Proho Jishuwui ming singda Avāvali seihā kasānei. Amen. Pammilu. Ithum pastor na matuikhavai tākahai atam hili, Varivarana matuingasakngaiya tui chi mathingrik sāki sāmishapkhavai ithum chiwuivang seihā sāsei. Khareli, kakhaneli Lanai Baptist Fellowship Church, Talui Junction vak leida khalei chili pastor makhalei chiwuivang eina, i chiwui in charge khui, mission chairman akha sāda in charge khuisāhaokida chiwuivang i hili kasāng kharei maleila rākahainei. Varivarana lumashan leishimida yaokahoma masamphanghairei. Ara mangazin service li install sāmihaora. Varivarana samphangmikahaiya a chiwuivang ningshi khami eina ngasoda, ana Lanai Baptist Fellowship Church li yaokahoma akha sākida khalei hili Varivarana pangshap mikahai alung chili yaokahoma thing chi chuimeida khangkālaga pingmei pangmei Varivarawui otram thuishapkhavai rākida khaleiya Reverend Matthew Mung kala ashi shimkhurwui vang ithumna seihā sāmisei kaji hi kakhane sāda hāngngai. Kakathumali, aya lairik akha ngayaoda ila pākhuihairei, nathumna kathei mizangda leira. Humpum eina Hunphunwui issue hiwui vang eina Peace Committee form sāhailaga tui hi kupsanghaolapai da honchingching eina leikasā atamli, i Humpumna leida khaleiya Peace Committee wui convener li favoritism hi michangmi kahai kasā hi leihaowa kaji maringkaphā eina social media li ashina Vice President li, TNL wui Vice President li address sālaga lairik mikahai chi social media li nganaohaokida Tangkhul hi alung eina khalop tuida khalei leida lei. Ithum tacham taram eina ringphāda okthuivāpai khavai ithum shokda khaleiya otshot chiwuivang seihā sāsei. Kakathuma sāda, khamateli Varivarawui shimli rālaga ithum kachichāwui vang seihā sākhuirira, kha nana phaning yanglaga na khipāwui vang seihā sāmingaikhala, nana phaning yanglaga khamate chili nawui seihā sāmingaiya a chiwuivang seihā sāmilu, laga ithum chithāda kupsangkhavai sāsei. Ina akhon chokta seihā sālaga yaruina wuklung eina ngarummilu, ithum seihā sāsei. Hunphun Baptist Church chili ava church akha sāda phungyowui yaokahomali matuikhavai atam nana khuirākhami chiwuivang ningshiya. Kachungkashida nawui tui matuikahai chithāda, aruila matuikhangai saikora chi hailaga, nawui matuingasakngaiya tui chi matuida, manglā kachivawui vang sokhami theikakhui, mirin khikhala da shānkakhui, nawui ningkachāng chi khikhala da nganākakhui atam ngasākhavai, pinglāk panglāk eina, ngakhaikhang eina, shichinmilui kashapna pemting kahaiya Avā nali yangkakānei, nali chānkharānei, kakhuimilu, namangna shapei, katei maleiluimanei. Lanai Baptist Fellowship Church yaokahoma maleila, kashika naraoli chipamda ot sāngasak kahai chiwuivang ningshihaira. Ngalei kathumli yaosangkahaiya athā ngasāda, kharda atam ungshung eina kapong kayāng eina hayun kazip kakhui lang sāmilu. Ara, nana mayāmida, shitsangkapaiya rao akha sāda, kharida otphun chiphunluishitlaga, chisinkhaiya yaohom thing chiwui vangla ningshihaira. Pangkashap akashida pomida leilaga ngarumsangluishitda, yaohom thing chi chuimida khangda, mibing chi kathākhala da matheisālala, apam chi kathākhala da matheisālala, masi masā kashai kashak kathākhala da matheisālala, i kathāda ungra, i kathāda vāra, apam chili na khi vāsāra da matheisālala, ya da kahāng nganākahai chi athishurda, mapishi mapamshiranu, masina masāshiranu, kashai kashakna mamui mamathakranu, kha Proho nana mayāmikahai alung chili, awor thangmet nana mihaowa da, ngui singkida khalei chili, tacham taramda ngui singshapkhavai, Prohona pangshap kasangmilu kaji hi install masālanglaga pomikhavai atam khami hitharan Proho nali chānkharānei, rumshanmilu. Mashok ngasakngaiya otshot shokta, kumkha kanai kharā kahai atam hili, Tui ngamihaolapai, kupsanghaolapai da chingri khavai, yangsangmi khavai kapangkahai athumbingli ithum matingchāngmana, a michang sāhaira, a ning matongmana da tui ngayaoluida khalei, khalopda khalei chi phaningvālaga, i Tangkhulwui atazan kali vao kaji kala, headquarter hili khi shoklu kaji kala chi phaninglaga ringkaphā vātlāka. Kha Varivara ithumwui kakhao keka khalei alung hili nawuina phāmeiya kaji phaningda iya da mayāya, lumashanmilu. Ithumwui phaning phāphā, machuk phāphā kajinala mayuithingasakmihailu. Humbumwui kathānbinglila, Hunphunwui kathānbinglila, Peace Committee wui kathānbinglila, ot kasā chili zangda khaleibinglila, kala katom mida khalei ithumbinglila, Khrista na khipākhala da yangkāda, nawui mai yangda iya chikshapva mi avava ngasā khavai Prohona nana lumashanmilu kaji hi namingli seihā kasāna, namingna tekmateimeiranu. Pongmi khangarok hi nawui ningkachāngna. Wuklungla theikazang chi Varenana. Manglā hekkhana nawui phaizingli rāda ngakaokahai Varivara nana nashungli phunglu, nashapa, naming tekmateivairanu. Nana ungshung khami china manglā chungmeidana nali nganai ngavapda, nali latungda, nawui ningyāng khaung alung chili zatvā kapai ngasāngasakmilu kaji hi namingli seihā kasāna, namingna reimeiranu. Ithumna hili ringphā ringyāda khorumsālala, kachikathāna masāpaithuda kharam ungvāda leiakha, shongzat chili kaphaningmilu. Ithumna leiya sākhorumsālala, ot mangā leihaoda otpamli nganingda khalei athumlila ot mangā ngachenkhui ngasāranu. Mirinwui kala kashi lungli kachikathāli narkahai leida leiakha, mashimān ngasakhaila, he Proho nana khaning khānmilu. Kakahao saikora ungshung khamiya, apam kachivali khaleiya, sāshap pangshapna pemting kahaiya Proho nali chānkharā, nali yangkharā khuimida sāvaimilu. Khokharum nana haophokmi kahai chiwui vang ningshiya. Alungla kupsangda service la ngachangmikida khalei chi nana. Nawui khangarān chi ungshungranu. Khipālikha asāna ili kapam hithāda ningla kateili mavāngasakla, ningla mangyarngasakmilu. Manglā Kathara china alung hila khuimida, mi kachiwui ning tuksingmihaowada, kala apam hili nawui kahor china hormihaowada, khikhana mashaikutluimada, nawui ngarānmi kahai chi horzakta ungshung atam pung sāmi khavai Proho Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Kachikat khuikhavai sāsa, kachikat laa Likyao number 133 hi choir na thānda sāmiranu, kala kachikatwui seihā hi Kuirumla Ngalāngam Shaizana rāsāmi jiranu. Seihā sāsei. Ithum saikorali thang kachida homilaga aja rāshungda mirin phāri khamiya hakkhamahā Varivarā. Proho nana tekmateilāk eina, leishilāk eina semkhui kahaiya okathui lamhāng hili chipem khavai, mapung phākhavai, Proho nawui sāshap pangshap ithumli theikhui ngasaklaga, kharinga mirin kapangkhui khavai, khayuiya mirin kapangkhui khavai, Proho nana ithumli mirin khami hiwui vang Proho nali ningshida masotmida lei ko. Avā Varivarā, ithumva morei pemtingaiya, khangazan pemtingaiya. Kha Proho nawui leikashi, nawui lukhamashanva mangazanlākthuda, aja ithum saikorawui kharing kharakli, kateowalila kahakalila, Varivarā nana pangshap apong ngatei ngateida milaga, nana somida ithum saikorali ringphālāk eina, leiyālāk eina okthui khangasak Proho nali ningshida marāma ko. Arui ngathor Prohona ili pangshap miya, ili somiya. Akachanga mapu chiya, Prohona rākada ithum saikorana shānkhuilaga, Proho ithumwui wuklung eina lan Proho nawui pheichingli khuirāda lei ko. Shimungli makhuizang kapaiya athei arai eina, hanthing hanra eina mangra kapai ayur aya eina, Varivarā nali khuirāda khalei saikora nana kachi khuimida nawui wungram vang ngasāngasakmilu. Kala arui ngathor khokharum hili Proho nali masot eina chikat kahai, kala pao khamathā eina chikat katkata khalei apong aning ngatei ngateida eina otram khangathā eina nali chikatda khalei saikora chila Varivarā nana khuimida nawui ming tekmateiranu. Langmeida Varivarā nali shitkasang chiwui manga eina ithum avāvawui mirin hi nawui mangāli ningyāng unglāk eina ringkathei, ningshi katheiya wuklung chieina ithum okthuivāluishitke, ithumli kasomilu da katonga hi kharem eina huikhamiya Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Ara Bible kapā atam hi kuiramla singyo chiphangli atam hi thāda. Athumwui Bible text pāngarumsa, Luke kapi kasang 22 tuichā 18 haophoklaga 23 eina tangda. Tuikuina Prohowui phāra kazat. Phazat atam ungshung eina ana paokazatbingli ngasoda phazā khavai pama. Ana athumli hānga, ina kachot kachāng maphungranglaga eina nathumli ngasoda makānkhamiwui zākang hi phazā ngarumngailāka. Ina nathumli kahāngna, kaje hi Vare wungramli maungshunglāka ngaka eina tangda ina hi mazāluimara. Chiwui thili ana tengkot khuida ningkashi mihailaga athumli hānga, hi khuitu nathum ngayar manglu, kaje ina nathumli kahāngna chiya, aruiwui eina thuida Vare wungram marāranglaga eina tangda ina thakharam mamangluimara. Chiwui thili ana khamui khuida ningkashi michap kahai eina sākhailaga athumli mida hānga, hi iwui sānna, nathumwui vang mikahaina, ili phaningungda hi sāchinglu. Khare tākamaina shaikup kahai tharan, tengkot chi athumli mida hānga, nathumwui vang heishok mikahai tengkot, iwui ashee eina sākahai thakatara tuingashitna, kha yanglu, ili yorzāki. Kaje mipā chi ili ngasoda phazārumda khalei. Kaje miwui naomayarana Varena ngarānkahai chiwui athishurda churakha, ali yorkazāpā chili kakhanang ringkashi ngasāranu. Chieina athum khalatta athumwui ngachaili khipāna yorzāki kaji khala da ngahānngaraka. Amen. Program hi shiva matuimili mi kāranglaga, ajawui program li sharuk khuikahai choir bing, usher kala yarui saikorali ningshi midalei. Ara program katai hi ishiwui message eina Lord Sabbath khuikhami chi Professor Doctor Shimringam Shimrayli misangdalei. Ali misangranglaga Hanphutla Likel number 468 hi yarui saikorana nganingkalaga sārumsa. pamhaosa. Achonda wui tarik 17li i Hunphun Baptist Church li tamtuiya, ashi leadership, developing effective leadership da seminar sāda mashun pung 2 eina tangda i athum ningsopammi. Athum khararnao kaikhana hāngsak chi i shai. Ojā Zak, ishili matamda kasāngai. Ara ta kaphāra. Then ina phaninga ai thangkava, ara Ojā Zakli hoshang urpai. Ta phaningsāna. Achonda Monday thang, Ojā Zakna i dao, i Sunday thang maleisāma, Hunphun Church li tamteora. Chieina, nana ishi church li matuiakha Lord's Supper hida khuimi kaphāra chieina, haida khikha mathāmana. I Friday thang Kolkata li meeting akha leikha Saturday shanghaora. Chieina Sunday thang i leisāra. Da ina ali khamayā mihaina. Ayang Toshong pung 5li i Serampore eina taxi wuiakha Kolkata airport tāya. Laga iwui flight chi pung 8:30na. Plane li kapamhaira, makathāthura, pung 8 kateonao langkahaina technical problem vang eina, ishi flight hi mazatthumra. Technician bingna rālaga athumna semhaiakha zathaora. Ithum plane tung chi pam, pam, pamkha pung 9:30. Pung 1 zatda ngalai kahaina, pung 9:30 tāna khikha information mashārākthura. Then i arui thoi service phaningphok kahaina. Ojā Zakli hoshika, Ashongli hoshika, maningakha iwui flight hi cancel sāhaiakha, mashun chong pung 1:30li flight akha leithuiya, kha flight hiva makapangkhuipai thumo. Ticket la samphangdi, masamphangdi kha matheimada, i chi ukkha khanangphok haisai. Toshong service shoimiakha maphāmara da. Kapam kapamkha pung 10 tānhaikha ithum zatpaihaora, da zatlaga pung 10 tākha Imphal ungshungakha aya pung 3 kharāli iram kashung kahaina, akhama i sāpaihaora, da i khalatta confirm sākhui jina. Ojā Zak hili maleirara, Yahon Chonme, deacon bing, kala leishiyan sotnaobing, hikathā khamathā atam samphangkhalui vang ringphāya kala chiwui vang ningshiya. Arui ngathorva, ina ithumwui table la ngarānhaida lei, chiwui vang eina Jishu Khristana khiwui vang eina kala khipāwui vang hikathā Lord's Supper, Prohowui phākazā chi atam chitharan sāchitheilaga, kala arui eina tangdala awui kakasong nada church na hikathā sāchingda kajiwui maram hi ina kashika matuira, kala ithum table fellowship da Proho phākazā chi ithum khuira. Seihā sāsa. Ithumli leishida nganākhami Varivara, nawui sokhami alungli, arui ngathorla, ithum mi kachungkha nawui katharli church zangda, nana ithumli matuingai, shāngasakngai, theingasakngai chi ngaraida honda lei, nana somida, nawui akhon eina matuimida ithumli theikhuikhavaiwui phaptākashapwui pangshap sangmida, ngathorwui pung hi kala khamaiya pung sāngasakmilu, kala nana ithumli matuingai tui chi kharam tuimilu da Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Ithum morso, phākazā kavā hi sāyangsarai. Hi kathar maning ithumva. Kala ithumna khipāna phazat ngot khala, kala khiwuivang eina ana ashi shimkhurna ithumli ili phākazā haokhala kaji maram theisera. Maram mangavāla ishili phāzāsa. Maram maleila ishili rāphāzālu da mahāngmana. Ngahānkhangai vang eina, leikashiwui vang eina, khamashitwui vang eina, table li fellowship ngarumda, ishili phāzāsa, rārāsālu chi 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 khangachāna. Kala ithumwui mirinli kachikathāna ot mangā khuida success kasā vang eina, porikha thālaga pass kasā vang eina, ot phālaga samkaphang vang eina, kala hotnālaga ot ungshung vang eina ringphāda yangsotnaobingli, yarnaoli, church kathānbingli, hosanglaga phāzāngarumra, seihā sāngarumra chi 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 miwui khangachāna. Ithum maleila, maram leila phazat mangahotmana. Chimang maningla khipāli hora, khipāna ili phazat rāngarumpai. Achiwui phazat hiva khipāna khamataiya sāra kaji mi rangvāsera. Ina thāda shongfali zat kasā sāli hokhuilaga phazat mangahotmana. Ina khayākashibing, ina leikashibing, ina ngahānkhangaibing, ina horanbing, chili holaga, hosanglaga, phazat khangarum hi mikumowui asak kavāt kala khangachāna. Ithum Bible li phākazā maramla kachungkha pākakhui samphanga. Bible liva kasāng khalei hi ngasotnaona, khongnainaona thāda mahopapamana. Phākazā maramli kachungkha kapihaida khalei hi kasāng khalava avāvana hosai. Shimwui akhava china hosai. Shuikhangaruinaowui khararchan ithum hāngchingda, ngazekchingda thei. Nao khararna masāmana, kakhanena masāmana, avāvana sai. Chithāda avāvana ithumli, kida Bible na kahāng chida khangachā eina shimwui akhava, avāva china phazat ngahotra, kala phākazā chi hosai. Kala ina athang hāngkahai thāda, avāvana leishimeikap kachibingli phazat ngahotra. Ngahānngameikap kachibingli phazat ngahotra. Kala ithum ot sākarumbing, ithum ot sākarumbing chi, ojā sākarumbing chi, office kākhangarumbing chi, yarnao sāda khaleibing chi, chi athumna khamataina. Ina phākazā ngahotra jiakha, ina mangahānkhangaibing, ili yangkashebing chili athumli phākazā mangahotmihaomana. Chi miwui khangachāna. Chiwuivang eina, kachikathāna ishili phāzāsa, ishili fellowship sālaga, aja phazat ngarumsa jiakha, chiwui kakhalatpava, yes, iwuili khalei makhalei jihailakha, kateokha khalei chi, kala iwuili leida khalei chi, chi ina nathumli share sāngainu. Ngayar shā ngayar manglaga chi fellowship chi khuingaina. Maleiakha phākazā mahomravo. Paishikhuira. Ya, ina iwuili shimli khikha mangrānhailakha, nathum tharā makadi ishili phāzāsa da honglaga shimli khikha maleisākha, chi mina yangkharālila mamathāmara. Kha phākazā kaho hiva, iwuili kateokha khalei chi, chi ithum ngayar shā ngayar manglaga pamngarumsa. Kala iwuili phāzāsa, nathum khuirālu da mahāngpai. Okay. Phākazā kaho hiva khangachā eina hoya, without expecting the return. Nathumna khuirāra, kala khuirā chi shaisa, mangsa zāsa kaji chi, chi mangacham. Khipākha masingmara, thāda athum katonga chi iwui shimli rālaga rāphāzāsa. Bible li kahāngla, ithumwui ngashanwui zatkhanā athishurda phāzā khangarum hi, Phāzā khangarum hi ngasotnao kala khamashitbingwui fellowship na kaji chi signify sāi. Phāzā khangarum hi ringkaphā, khamathā, kala khamathā ot manga akhana. China ithum khamashit khamano hi hithāda leisai. Kala ithum hi khamashit khamanobing, shimkhur, yarnao, classmate bing, colleagues bing ko kaji hi china katheina. Kala chimang maningla, arui pākahai text chili ngasunlaga, kachikathā atamliva khamashit khamano hi hailāka. Khamashit khamano hi hailāka. Aja hina khanao sāhaora. Na zathaorapai, or i zathaorapai, lairik katam thuihaopai, or maningakha ini masamphangluimara. Chiwui vang eina ajava ishi phāzārumsa. Chiwui vang eina i ajava thangkhava ini table fellowship table ngarumsa kaji chi khangachāna. Zatura, thuiura, vāura jiakha khangachā eina shimkhurna, leishibing, ngasotnaobingna ishili phāzā, na mazatda ishili phāzāsa kaji chi khangachāna. Ajawui text chi zangda khalei maram chida chithā papamai. Jishuna sākhangathabing chili, aja eina thuilaga nathum physically ili matheiluimara. Ithum phāzā khangarum hi, chāmang khangarum hi maleiluimara. Until the last day. Chiwui vang eina ana mathang kakhanewui, i sākhangathabingna seihā sāda kala phāzā kaji atamli vāzangda tamchitheida chi kahāngna. Chiwui vang eina phākazā hiya khamathāwui, khamashit khanganowui, maningakha kapang hinala maram akha sāda phākazā ngarumma. Kala lairik atamra jiakha phāzā khangarum chi maram katei fi. Kajiva kum akha kum khani lairik atam khangaora kaji ithum thei. Kha mipai, michāt khangatei, ram khangatei minda, ithum mirinli samphangluini ka, theingarokluini ka chi ithum mahāngrarthura. Chiwui vang eina khanaowa sāda ishili hosanglaga phāzā ngasakngai kaji maram akha. Kala chithākha eina Jishunala, ithum masamphangluimara. Tharala ithumwui khamashit khamano chiva machatkhavai, mamalaikhavai, matangkhavai, akshida hikathā phāzat khangarum table fellowship hi darkar sāi chiwui vang eina chi kasāna. Ina hāngkahai thāda mathang kakhane chili Jerusalemli Jishuna sākhangathabingli phāzā khangarum chi, chiva khamataiya. Ithumwui Vareshi mirinli significant leilāk kahaiya. A simple meal na. Chāmang khangarumna, khamui serkahai kashai khangarumna. Hoksā hānglaga, khai hānglaga phāzā khangarum maningmana. Simple meal, a supper na. Tharala chi Vareshi mirinli, kala Jishu Khristana zingkum kathum okathuili ministry sālaga naomeithui chi, mataimeikap kaji, important sāmeikap kaji, phāzā chi chingna. Chiwui vang eina ithum saikorana theiki kajiva, khikhala jiakha, Jishu Khristana sāchitheikahai, awui table, awui fellowship li khangarum tharan, ithum, iwui mirinli Jishu hi khipā kachang khala. Right? Iwui mirinli Jishu kayākha important sākhala, kala kayākha mashit manoda okthui rāhaikhala. Ana ili phāzat kaho chi maram ngavā kha mavākhala. Kala iwui vang maram chā kha machākhala. I Jishu khamashita ngasotnao kha, maningakha ali makhangahān mi kha. Kala ali makhangahān mi kha, kathāda ana phāzat kaho chi i vāura. Ina athang hānghai thāda, yangkashibingli phāzat khangaho hi mangachāmana wo. khamashit khamanaobing, leikashibingli phazat honda. Da Jishuna phazat hi hosārala i vāpaira kha mavāpaira. I khavāwui qualification, maram chi leikha maleikhala kaji chi ithumli Vareshi akha sāda theikhangasak, theingasakngaina. Kala Jishuna phazat lunglaga kala tamchitheikha kahāng chiva, nathum shitkasang, nathum confidence chi mashimānpaimana ko. Church hi nathumna singlaga vāo kaji ko. I nathumli ot masārumluimara. Okay? Ina tamchitheikahai chi, ina sāchitheikahai chi, nathum zingkum kathum ili ngasoka tamkhuiserra, theiserra. Ina khi matuihaira, khi sāchitheikahai kaji chi nathum theiserra. Ara i mazangla nathum sāoki. Church chi kahāngda chi. Church chi kahāng. Ara i physically phasā eina ngasoda maringrumluimara ko, ina mamatuiluimara ko, ina ot masāluimara ko, nathumna sāoki kaji ko. Right? Lord Supper wui significance pa chi. I nathumli masārumluimara, ina khamatui chi ngasāmhaora, kala ina sākasā chi nathum matheiluimara, kha nathumna sāora. Church wui ministry va mangasāmpai. Khanaowali Varivarāwui wungram hi mangachang kahaina church hi ot sāvāra ko, nathumna sāo kaji ko. Chiwuivang eina nathum ning mateopaimana, ning masuitāpaimana, kala khangachee mangacheepaimana kaji chi hāngkhavai, naomeithui kajiya phazat khangarumna. Chiwuivang eina ana pānghaora, kala athum sākhangathabing ili matheiluimara jilala, yes, athumli ning mateopai, discourage masāpai, kaje Jishu Khristana a mazangla sākhangathabing chi church chi kathāda ringvāora khala kaji theiya. Roman sorkarna kayākha sāshida mi avavali tukhuilaga, torture sālaga, kala question sālaga, threaten sālaga, athumli treat sālaga chi Jishuna theiya. Chiwuivang eina athumli ning masuitākhavai, kala wuklam makhanangkhavai, ning mateokhavai chi naomeithui kajiya phazat khangarumli kahāng chi china. Chithāhaokida Lord Supper, Prohowui phākazat kasāli maram khani lei. Jishuna sākhangathabingli theingasakngai, kala Jishuna awui church, Vareshibingli theingasakngai maram khani lei. Chiwuivang eina ana phazat chi institute kasāna. You should always remember me. Nathum thang kachida khamalai maleila ili phaningungchingthungra. Ina sāchitheikahai chi mamalaipaimara. Ina hāngkahai chi nathumna shāhaira chi mamalaipaimara. Ili phaningungchingthungra. Ina sāchitheikahai chi kachikakhalatva nathum shitkasang mashimānpaimana. Kachikakhalatva church, Vareshibing hi shitkasang masuitāpaimana, manemsangpaimana. Ina ngasorpai, mangasorpai, iwui akhon shārapai, mashārapai, ili shitsangkahai chi masuitāluipaimana. Okay. Ina huikhamiwui maramli, kala pheokhamiwui maramli, kala Varivarāwui wungram shokkhavai, kachāmabingli kathā sāra, kakhanangbingli kathāda otram ngathara, kachotabingli kathā ngachonmira kaji ina tamchitheiserhaira, chiwuivang eina chi mamalaipai. Remember me all the time. Ili thang kachida phaningungphungra. Kakhaneli, nathum kasak phungra kaji ina thei. You will struggle jida. Nathum kasak phungra kaji ina thei. Tharala, nathumna kachot atamlila, nathumna kasak atamlila, kala nathumna dangkahai thāda kaphaning atamlila i leisāshonra. Chithāda assurance chi, chithāda kachihān chi mikhavaiwui vang eina sākhangathabingli phazat khangarum. Athumli encourage sālaga i leikho. Nathum mangacheepaimako, nathum matangpaimako, nathum otram khangatha masuilākpaimako kaji chi sākhangathabingli hāngkhavai vang, ana sākhangathabingli ngarumlaga phazat chi kakhuina. Ina hāngkahai thāda, atam chitharanwui situation chi, political situation chi, Jishuna thei, sākhangathabing sakra. Ili shitkasangbing chi kakhanang rāphungra. Kala ili shitkasangbing chi kachot rāphungra kaji chi Jishu a khararchan thei. Chiwuivang eina athumwui shitkasang chi strengthen sākhavai, pāngsang ngasakkhavai, kala ina nathumwui shitkasangwui source, ina nathum shitsangkahaiwui apong ko, maram ko kaji chi, naomeithuida sākhangathabingli hāngkhavai, kala sākhangathabing chi fail masākhavai, athum ministry continue sālaga kakhalat leimida zatvākhavai vang Jishuna naomeithui chi phazat khangarum chi chi sāna. Chiwuivang eina Vareshibing fail masāpai. Jishu Khristana ngashitmikahai leihaokida, ana promise sāmikahai leihaokida, ithum shitkasang renew sāchida leikahai tangda, Vareshibing, shitkasangbing machotnāpaimana, mangazansangpaimana, kala tangkahai maleipaimana. Kha Jishuna kahāngva, renew your faith. Nawui shitkasang chi renew masāchiakha na chothaoko. Nawui shitkasang chi renew masāchiakha na sānkahai rāra sāpaiko, kaji chi kathei vang eina ili thang kachida phaningungchinglu kaji chi kahāng. Renewing of faith. Shitkasang chi renew sālaga tharkhuilui, tharkhuiluilaga ringakha sākhangathabing chi, shitkasangbing chi, ithum aja church hoda khaleiya mibing hi machotnāpaimana, mangazannāpaimana, katangla mavāpaimana. Chiwuivang eina ithumna Jishu Khristana sāchitheikahaiya table hi ngarumkhavai seihā sāmamānlaga, chukmajaga kala honda khalei atam hitharan, ithumna, ithum khalatta phaningungngasak kajiva chiva, Jishu hi ithumwui ngalemli, ithumwui yāshong, ithumwui shong pamda lei. Kala ana ithumli assurance, ithumli assurance hāngshonda khalei hi, ili mamalaipaimako, ili phaningungchinglu. Chithākha na ringpaira. Chithākha na Vareshi sā ringphāmeira. Kala chithākha na mirinwui kakhalatva theihaora. Chiwuivang eina Jishu Khrista hi iwui yāshongli, Jishu Khrista hi iwui wuishongli pamda lei, kala nganingda lei jihaiakha, ithum ningram mateomara. Kala ningsui katara mangvāmara. Vareshi ringphāmeida sāpaihaora. Okay. Maramva ithum chikathāda renewal of faith. Jishuli shitkasang chi renew masāchiakha, Jishuna sāmikahai, Varivarana ithum mirinli sāmikahai chila malaihaowa. Jishuna ithumli theingasak kahai chi chino. Ina kachungkha sāmihaira. Jishu Khristana Varivarana ithumli, ithum mirinli sāmihaira chi ithum katongana thei. Kha chila malaikahai atam rāhaowa. Ithum shitkasang chi tharkhuilui, tharkhuilui majiakha, Varivarana sāmikahai chila malaihaowa. Kala Varivarana sāmikahai chila chiwuivang ningkashila mamirarthuwa. Ina hi khiwuivang hāngkhala jiakha Bible li pāyangna, ungrateful is sin. Ningkashi matheithangkhamei chi morei kasā ngalei. Varivarana sāmikahai chi, yes. Hi Varivarana iwui mirin hi sākhamina, Varivarana ningshilāka da makahāngbing chi morei kasā. Ungrateful is sin. Ningkashi matheithangkhameiya, ning makakā, ning makazangbing chi morei kasāna. Chiwuivang eina Jishuna ithumli table hiwui maram eina hāngda khalei chi khikhala jiakha, yes. Ina sāmikahai, Nawui mirinli samphang kahai saikora chivang ningshida mitheiphokra. Kala chi maningakha, Varivarana ithumwui vang ngarānmi kahai table hi ithumwui vang kakhalat maleisāpaishina. Church ministry li ithumli khi sāngasakngai khala chi, Varivarana ithumli kachikathā discipline haimi khala chi, chi matheiakha table hiwui kakhalat ithumwui mirinli mashokmana. Prohowui phākazā tharāshida makushida rāzanghai sārapaiya, tharāla khiwuivang eina ina Varivarana hoda khaleiya phasā chili ngarumki kajikhala chi maram matheiakha, kala ina mavāranmana da theilaga vāakha, chi kakhalat mashokmana. Ithumli Jishuna expect sā chiva chi maningmana. Kha Jishuna ithumli expect sā, thang kachida, atam kachida, nana hi kashai, hi khamang manga eina ili phaningungchingda, nawui shitkasang chi tharkhuilui, tharkhuilui jiakha na phākhameiya Vareshi sāhaora. Okay. Chithāhaokida, hikathā Prohowui phākazā hiva, okay, kala Prohona ithumli table li ngarumsa, phasā ngarumsa da hoda khalei maramva, ithumwui mirinli kasak kala makathuk vang eina, mashitsang kathei vang eina, shitkasang kazanhaida, ithum wuklung hi empty, acho onkahai thāda leikahai atam rāvāya. Chi refill sākhavai vang, Jishuna ithumli repeatedly kaho kala sāngasakngai chi chiva. Okay. Ithumwui shitkasang hi renew sākhuikhavai vang, ithumwui wuklung acho eina leida khalei hi chipemkhuikhavai vang, Jishuna table hili invite kasāna. Okay. Chiwuivang eina aja aruithot ithumna Varivarali table ngarumra da, kala ali ngasoda awui phākazā hi ngarumra kaji atam tharan, ithumna mamalaiphalungki kajiva. Ithumna kakhanang khikhala chi matheida meiranglakha, ithumna kachot hi khikhala chi matheida meiranglakha, ana ithum vang chotmihaira, ana ithum vang khanangmihaira kaji chi rimeithuida theiki. Kala chi important sāi. Ithumna kachot thāda Jishula chotra kaji maningla, kha ithum kachot hi kasak hi khikhala chi matheida meiranglakha, ithumwui vang Jishuna chotmihaira, kala phungmihaira kaji chi mamalaipaimana. Awui arili kazei eina torka ashee tākahai chi, chi ithum vang aman sāka kaji chi mamalaipaimana. Jishuna atam kachida kala thang kachida ili phaningunglu kaji chi kahāng. Nawui vang eina chotmikahai, phungmikahai chiwuivang nawui mirinli ningkashi mamitheiakha, kala thank you Lord, Varivara ina nali ningshilāk haira kaji mahāngngaimara jiakha, na sakmeithui kajiya morei kasā eina nganaichaiwo. Chiwuivang eina chi kahāng, thang kachida ithum vang sāmikahai chi ningkashi mitheiphungra. Chithāhaokida aja ithumna table hi khangarum tharan, kala khamui hi, atheira hi, ngayar kashā, ngayar khamang tharan, ithum Jishuli khangashik chi mataisanglaga, ithum eina ithumna table akha eina ngayar kashā, khamashit khamano, Vareshi ningsāra kaji chi akshidara phaningunglaga, kala phaningkhuilaga okthuikhavai table hi ngarānkahaina. Aman makazanga table. Ithumli khipākha rāro shailu, kala pheisā milu da kahāng table maningmana. Kha khalem eina Jishu Khristawui ming eina ngarānmikahai table hi ithum aman mazangla khuiki kajina. Kha aman mazangla khuihaoda kapai eina thāda khamuinao piece akhana darkar theida kateomang jihaida ningkashi mamimara jiakha we are wrong. Ithum nguihaowa. Kha kateokha hi Jishu Khristana sāngasakngai hi, kala Jishu Khristana Ithumli phaningsangai chi phaningunglaga khuiakha, ina Jishuwui shitkasang chi, chi tharkhuilu shitkhavaiwui atam kasāakha, ithum mirinli kankhana samphanga, kala chivang eina arui ithum table hi khuingarumki kajina. Kala chivang ready sāda ara khuina laa akha, any hymn, verse akha chorus chi sālaga ishiwui deacon bingna ready sāhaora, table hi ithum khuingarumra. Kaje ina nathumli tamkachithei chi Prohowui eina samkaphangna. Kaje Proho Jishuli yorzā thang ngayā Jishuna khamui khuida, Vareli ningkashi michang hailaga serkaida hānga. Iwui asā hi nathumwui vang, nathumwui vangna. Hi ili phaningkhavai sālu. Chithāda sāda shaichang kahaiwui thili tengkotla khuida hānga. Tengkot hi iwui ashee eina mahon namkahai Varewui kathara tuingashitna. Nathumna hi mangda ili phaningkhavai sālu. Seihā sāsei. Ithumwui vang khanangmi kahaiya, ithumwui vang thimi kahaiya, kala ithumwui vang ringshok kahaiya Jishu, nawui tamkachithei akai akha sāda, arui ithumna table hi ngarumkhavai ithum ngaraihaila. Nana sāchithei kahai, nana tamchithei kahai, nana hāngchithei kahai saikora chi phaninglaga table hi ngarumshap khavai. Hi khangarum eina, na eina ithum ichā khalatta khangashikawui reminder akha sāda kakhalat khaleiya table ngasākhavai. Kala hi ngayar kashā ngayar khamang eina ithumwui khamashit khamanora mataisangda ithumwui mirinli kakhalatta shokmeikhavai, leimeikhavai, kala chuimeikhavai, ithumli table hi nana kathāmilu. Na eina ithum khangarumwui kakhalat chi table hiwui manga eina shokngasakmilu. Ithumna ngarānkahaiya khamui hi, ithumna ngarānkahaiya atheira hi nana tharmilu, kala ithumwui mirinwui vang kankhana samkaphanga khamui kala atheira ngasāngasakmikhavai Jishu ming singda seihā kasāna. Amen. Leikashibing, ithum Baptist wui zatkhanā athishurda, ithum ishiwui deacon bingna nathumli yaorāra. Ichichāna khamui chi khuilaga ngaraisāsa. Naomeithui kajiya mipa china samphanghaiakha ithum saikora ningkashi mingarumlaga shaingarumra. Thākhameina tengkotla chithāda khuingarumra. Kala kachikathā ithumwui alungli Baptist bingwui shitkasang athishurda tarali ngapamlaga rakahik makhuilang kajibing hi, nathum khamui hi kala cup hi makhuimilu. Kala kachikathāna, i eina Varivara ngashikhavai saklāk kahaiya maram leiya jiakha, ana table hi, khamui hi kala atheira hi absent sāpaiya. Okay. Chiwuivang eina rahikkahaibing ithum saikorawui vangna khalem eina khamiya Proho Jishuna sāsākahaiya khamui shairumki kajina, kala atheira mangrumki kajina. Ithum saikorawui vang kala khamahai sāra, steward bingna yaorāra, kala choir na laa sāsāra, saikora hi samphanghaiakha ithum ningkashi milaga shairumra. Leikashibing, kachikathā rikahaiya shitkasanga khamui masamphanglang kaji leida. Nawui khangkāda chitheipaira, ishi deaconbingna khuirāmira. Pamhaora. Bible na hithāda hāngpaiya. Hiwui kakhalatta nathumna khamui shaida kala tengkot hiwui eina mangda Prohona marālakha eina tangda awui kathi shākhi kasāna. Chieina kachikathāna mangila shaiphapa mangphapa kha Prohowui asā eina ashili makhao khangasakwui vang khayon mira. Kachichā khalatta shāngiya, mashāngimana kaji machuklaga khamui chi shairanu kala tengkot chi mangranu. Ithum saikora seihā sālaga ningkashi mingarumkha shaingarumsa. Leikashibing, thākhameina tengkot hi yaorāra, mariklang kajiya mi zangsālala chi makhuivai, kala i chichāna katheina, i eina Varivara saklāk kahaiya maram leiki jiakha, chila chungmangaina khami sāpaiya. Ara stewardbingna nathumli cup hi yaorāphara, saikorana khuilaga khanaowa mipā masamphanglaga eina da ithum singsākha ngaraisa kala ithum saikora ningkashi mingarumlaga mangarumra. Khavāt masamkaphang mi leila? Yes. Guitar singpai. Kachikathā masamphang mi leiakha ishi deacon bingna khuirāmira. Pamhaosa. Tengkot hi ithumwui Vareshi mirinli khilākkhala, kala iwui mirinli hiwui importance khi leikhala kaji theikasaka ithum saikora ningkashi khamei eina seihā sāda khuingarumsa. Ithum saikora ana khangachanga laa Anywhere My Saviour chi KL number 363 sālaga ithum ngachang khavai sāsa. Yarui saikorana nganingkasa. Varena ngasommida ithumli haophok eina haophok, arui rāshungda chingri eina nali khorumngasakda kala wui phāzā rāngarumngasakka vang ningshilāk haira. Ara ithumna apam eina shoklaga hikathā khamathāda masamphangrangkahai tangda, Avāva Varivarāwui lukhamashan, Anaomayara Jishu Khristawui leishikhami kala Manglā Katharawui ngasokhami ithum avāvali arui kala khanaowa eina tangda ngasommida da Jishu ming seihā kasāna. Amen.